Kita gid tatong mga magtotoo nga nangandam na sa pagbalik sa atong Ginoo. Amen. Kita gid tatong nangandoy nga mobalik na dayon ang atong Ginoo maigsoon. Ang basahon sa bugna maigsoon, gidasig gyud ta nga kita gid tatong magantihan dili ang masilutan. Praise the Lord. Napamanta sa proseso maigsoon, manganti gyud ta puta maigsoon. Mangandoy gyud ta sa atong pagkabaton sa kinabuhi ba nga kita gyud atong mudangat nga madawat nato ang ganti maigsoon. Gisultian ta sa atong gitun-an karon maigsoon nga kita gyud atong mupaabot sa ganti. Ang pagpaabot ay nato maigsoon sa ganti sa gipaingon sa bugna, kita gyud atong dunay pagtuman sa pulong sa panagna. Nagpasabot ay maigsoon nga nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoo. Kung mao daw ni maigsoon, naagi daw tay paghago unta o pagpangabudlay sa ato ang pagpangalagad. Aron naatay ganti. Kay kung wala daw tay pagpangabudlay sa atong pagpangalagad maigsoon, wala gid daw tay ganti nga madawat. Mura ta kanang narbaho ba? Musugot bagay daw ta nga naatay trabahante, swelduhan nato pero wala nagtrabaho. Unta maigsoon sa atong iglesiyahanong pagkinabuhi, kita gid ta atong nangabudlay alang sa ganti maigsoon. Ipakitaan diri nga ang ganti unta atong gihaguan mga igsoon. Ang pagpangabudlay day nato mao day ning pagpangatiman nato sa atong mga igsoon. Pag-attend nato meetings, prayer meetings, home meetings, mao nay giingon diri nga buhat nato maigsoon. Dili itong buhat sa tawhanon nato panginabuhi na kinahanglan gingon sa igsoon ganina nga kinahanglan gyud gyapon nato. Pero mahimo unta nga balanse ta maigsoon. Nang inabuhi ta ani nga kalibutan pero balanse ta maigsoon. Nang inabuhi unta ta para sa pamatigayon sa atong Ginoo. Praise the Lord. Aron natay ganti maigsoon kinahanglan magabudlay ta. Magpahimulos gyud ta sa atong Dios. Sa atong Ginoo maigsoon. Amen. Aron sa tuyo madawat nato ang ganti. Yagiinan pud ta diri maigsoon na ang kining Kristo kining Dios nato nabatunan mahimo gid untang sugang naghayag sa ngit-ngit nga dapit nato maigsoon. Amen. Klaro kayo sa Salmo 119, 105 maigsoon. Gingnan ta dito nga mahimo untang lampara sa atong mga tiil ang pulong. Amen. O mahimong suga sa atong agyanan. Amen. Munang kinahanglan gid nato ang pulong maigsoon. Numoy maghatag nato og kahayag. Nganong kulang pa nganong usahay na pa may kapandulan. Kay tungod kulang pata sa pulong maigsoon. Kulang sa pagpahimulos sa pulong. Klaro kaayo sa Salmo maigsoon, mahimo gid untang lampara sa atong mga tiil o kahayag sa atong agyanan. Praise the Lord. Mo nay pulong maigsoon. Unya giinan buta sa Revelation 1:3 maigsoon, blessed is who reads and those who hear. Bulahan ang mga nagbasa ug nakadungog. Munang kinahanglan gid nato magpahimulos sa pulong maigsoon. Dili lang igo, gingon diri pud bulahan ang makadungog. Sa basahon sa panagna. Nya kay di na may di kabasa, mao nang makadungog bulahan gyapon maigsoon. Pero katong makabasa, mas labing bulahan kay gibasa gyud. Unya nasurok pa gyud diha nimo maigsoon. Praise the Lord. Nang hindi pa hinumduman ta maigsoon. Unya kung maigsoon kung kita tong dunay husto nga pagpahimulos sa Roman numeral 3 maigsoon di pa hinumduman ta. Nga kini diay ganti nga gisaad diri sa Roman numeral 1, mao diay ganti nato madawat sa Roman numeral 3 maigsoon. Mao si Kristo ang bituon sa kabugason. Sa mga nagtukaw.
Katong mga nagkugi nga magtukaw maigsoon. Mga mananaog ni nga nagtukaw. Mahimo natong ganti si Kristo nga bituon sa kabugason. Pero kita po itong mga magtotoo na medyo alanganin pa maigsoon, nagyapon mangyapon. Musubang mangyapon si Kristo. Pero adlaw na. Niagi na ta atong 1,000 kang ngitngitan. Nagmahay na. Pero dugay pa kayo brad ba? 1,000 gud. Maigsoon dili unta ta nga magtotoo nga mudangat pa nga magpaabot pa sa adlaw maigsoon. Amen. Kundili mahimo untang bituon sa kabugason si Kristo diri nato. Gingon diri maigsoon katong mga matukawon. Amen. Sa ato pa maigsoon kinahanglan gyud tang magpakita ba nga kinahanglan magtukaw gyud ta. Musanong gyud ta sa bituon sa kabugason maigsoon. Magpahimulos gyud ta ni Kristo ingon nga ganti nato maigsoon. Kinahanglan tang matukawon maigsoon. Kinahanglan tang mangandoy ba nga naa gyud tay ganti sa umalabot. Mangandoy ta ni Kristo nga maoy ganti nato mga igsoon. Mahimo natong bituon sa kabugason. Dayon ang Ginoo.